Umfanekiso oshicilelwe kumakhasi onxibelelwano ngusomashishini waseMonti uvuse umnyele kubembeli bemtyhola ngobuhlanga losomashishini. Kutyholwa ngokuba uRussell Kruger ufake umfanekiso ku-Instagram onobuso bomntwana wakhe, wabhala isihloko esithi uza kusebenzisa umntwana wakhe ukufaka isicelo sokufumana isibonelelo senkxaso yeshishini lakhe. Ukanti oku kukhokelele ekubeni iqela le-EFF livula ityala ngakulo somashishini. Kulo mfanekiso obekwe kumakhasi onxibelelwano obangele iqela i-EFF ukuba lithathe amanyathelo omthetho. Eli qela limangalele lo somashishini. Akukho umuntu ozaba lapha eprovinsini oyi-racist. Zininzi zikhona phaa e-East London. Abelungu abaninzi, Afrikaners in particular, bagcwele phaa eMonti, aba bafunda abantu abamnyama. So kufuneka ke apho simbona khona ovelayo, kufuneka si-act. Abantu bamakhasi onxibelelwano ibabangele umsindo lento. uMiss Universe uzuzibini ithunzi ngomnye wabo. Uthe esenzo sesobandlululo kwaye asifuneki indawo. Kukakho imbalelwano nekukholelwa ukuba ibhalwe nguKruger kuTwitter nalapho waxolisa khona. Ngethuba abendaba ze-SABC befuna ukuthetha naye, uKruger uye wala esithi uthetha namagqwetha akhe. Asibadingi nje abantu abanjengayo. Makahambe ayohlala ejele akabona uba uhlala kanjani phaa, ityesa sidudu sityiwa phaa. Ikomishoni yamalungelo oluntu ithi izoyiphanda le nyewe. Ndingengafuna nweendaba ze-SABC ndiseQonce.